Oh, itu panjat pinang. Kaka, ini panjat pinang ini. Oh, ini panjat pinang. Halo guys, halo guys, kita lagi makan hotdog, hotdog. Karena profesor nanti. Rumah.